FM News. Police Report. Good morning, Idol Dennis. Kumusta iti nagpatnag? Dito yung probinsya tayo ng Ilocos Norte. Please come in. Yes, good morning to Idol Joan. May bilang peaceful iti nagbatnag iti probinsya ti Ilocos Norte. Agaputawan iti may padanon nga toward Isirent iti alas 8:24 oras. Segon iti PNP inot iti panagtalna iti probinsya pagdatapugan iti bulan iti Abril. Go pa lang kalatoy panakangilin iti manamnama nga panakangilin iti Semana Santa. Kasmadlawan dagiti kaming iti PNP disibultat ta iti inda pa nagpatrolya kada do mga lugar kang runan na dagiti matatao tanang rugimeten kada tuy panagkampanya dagiti kandidato. Itailan na pangal daw nirugot meten iti panagpatrolya dagiti kaming iti PNP kada iti lugar nga pagturungan dagiti kandidato. Malaksid kada gitay mobile patrol Idol Joan madamameten ti panagwarat dagitay tourist police dagitay nakabisikleta nga police nga agsusosoro ng mga lugar itiretoy nga summer season aging gana itiretoy Holy Week. Sigon ti PNP ekspektaran ti kada presensya dagiti populasyon at kasi nagkan di seguridad kada iti public places iti retoy nga Holy Week ken iti summer season mangnamnama Idol Joan iti kapulisan nagbaling at tatal na iti bukod tayo probinsya gabot at busy dagiti kakailan tayo nga mang sapuyot iti panagkampanya dagiti kandidato. Imapela iti kapulisan nga masabol iti game hawan iti Bimbinara iti retoy nga panagkampanya at tumaliklikan iti saan nga panakikinaat kinawatan wano panakikinantsaw iti napukaw ti signal ni Idol Dennis. Apay nga tama di man ti network. Ulitin tayo kontakin. Mapela po itibiyang ti Philippine National Police. Kaligiti so amin. Nakaprobinsyaan tayo. Tapno di kastagat maiyaw. Okay, adan ti signal na ulit. Come again, Idol Dennis? Well, Idol Joan, siguro iti PNP, madimanan. Pukaw man ti signalen. Nanyamit ten. Bising-bising nga ro, dagiti kamkaming ti Philippine National Police, itatang gundaway. Tatay ti visibility da pa yan kadagiti nagdudong mga lugar. Nang ro na dagiti pagkampanyaan, dagiti agpaidasig. Makairaman na naman iti tourist police unit. Dadamutan apong agpatpatrolya kadagiti so amin nga tourist destination dito yung probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis, ika man lang ti tumawag barang no may mayat kanyam. Hindi man ito network tayo. Nagpukaw ti signal. Sika man lang nga Idol Dennis ti tumawag basit. Ano, karasot man. Okay, Idol Dennis, please come back. Yes, Idol Joan, nagtali na nga naka-green category iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti reto panangrugi iti kampanya iti kandidato. Umalagip ti disperas iti opisyal na panagkampanya ket naiwag iti episcopal signing. Iti do mga lugar Made. Madit signal Idol Dennis. Agore ka patasok man kanyak baka no. Ayan. So when under green category te pa lang apo gapo pa lang kare ti resulta. Okay, Idol Dennis, bareng may dito please come in.
Yes, Idol Joan, talaga nga mang sutil ito yung signal. Sigun ti PNP, mang namnamad naging gana nga malpas ti kampanya, aging gana nga malpas iti eleksyon, actually na nga natal na iti politika iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag palang manipod mismo ti PNP, Idol Dennis Gabriel Alipio, tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report.